Jasemet pen non APHLC keklem kedam, itum ko-an nelitum keklem kedam ahokpet nelitum inglong aso akhei pen chenglok Karbi atum rengdok rengni keche aso aphan akingtak arum dode nangji pu kachesong pon along itum aphan akaprek kaprek rat chari asong atum nangkarbok ta, lahai aphuthak si nelitum jasemet pet pini labangso lamarjan along itum than nangtum. Lasi aphrangsi neli labangso lamarjan kabonda pon along nelitum aphan nangkarbok aphuthak abangke Bithung constituency along General Secretary akehai Khonsing Teron alangli si nangpachini pu pusi neli alangliphan apor pilo. Ahok lo, iru iru ni aphrang itum social media along theklonglo, itum aphan APHLC pen bahere asong atum aphan nangkarbok alam dokok pusi itum ta vang itum chethan nangkoklo. Itum aphan nangkipu lason helo, alangli ex EM Ram Ronghang itum aphan nangkipu. APHLC asong atum ke kisuman adim ke lapuson ta pondet pusi nangkipu je Christian aphan kekroikre atum ke APHLC aphan kekroikre lo pusi itum aphan nangkipu. Lasi lapuson khei alongsi lason alam kaningje pulote itum abangke ahok lo, ning oi pamelo, ning duk pamelo alam abangke. Lapuson kopi pusi ke itum aphan nangkipudet ma. Lapen nelitum kosonsi itum meeting along kodak si nangkarjudun longlo je lapuson Christian aphan, Jisu aphan kroikre atum lote APHLC kroikre atum pu nasi keningjelo. Laso alam abangke alangli ningjejedet nangpo lo. Kedamtang ahut langsana 86 a-movement ahut, dei, jokta chinilo ke, halaso ke suluk sodak pensi kachesong. Sitame halabangso ahut langdam sina CM ke Jotson Bey lo, alangli ta Christian amonit lo, dei. Kalang, kalang. Haladak kopilo keklem ke, Honghari atum aphan pulote se pacharkli dam, kurusar atum se arkli dam longle. Arnam hoton anta kisuman adim ke kapachivan longle lason do. Neli jongdam ingtung. Netum adunghet kedo hala Rongchek pen abang aphangcho atum. Halatum aphan ke ha Rongchek along abang nangkephlunglo, ajo jo phirlu alang laso Arnam hoton achi-en dam pu kedam. Hadak pedam longle. Ahem ingkir pring. Sitame alang asai jokje, kithi mane kavedet ason chikrong ajo. Nar ajo pangthang kedo, laso pensi alang laso Arnam hoton chevan. Ante kopi apotsi halaso ahut ta alangli Jotson Bey ta Christian lo, ante halabangso ahut Honghari atum aphan ke mane ahem se arklem longle, kithi kejang chidun longle. Sitame konane a church hem freedom et lapuson do ma. Konane a church hem mane mekam chok do ma halaso. Ave ke dei. Ave, ave. Sitame halaso ta lapusonsi Honghari atum aphan ke adung hoilo. Lasi non ta lapuson ekarbok ta abangke ilitum abangke kroine. Neli pudam ingtung. Alangli Jotson Bey, dei, itum aphan kangnek choi media along. APHLC atum ke apreng kachehang media alongsi, upma pi ho, neli ke reng un-elo, lapuson apreng pi thede, neli ke sungpiklo pusi chipu pu, itum aphan. Ante ASDC a-movement nangli CM kedobom ahut, dei. Nangli prank ko-an ma kedo ave nanglisi chinilo, komatsi bill kepi ma kepipe ma nanglisi chinilo. Lapuson klemra perang bong ke, lapuson mane bang saram thegi pu, hem si, ri si, harlung pulote lake kachardeng kedolo pu. Lasi itum ta ketong thilo, labang ke nangli neng cheng, neng nek unchoi nangnelo. Itum ta chemathalo non het itum ke party pina mane power leke dodun long puta kalilang, itum chirung cherek pensi itum lapuson klembomlo. Lasi lapuson nangkarbok abang ke nangli chokchedetlo. Ning oi pamelo labang itum aphan nangkarbok abang ke. Lapen mo neli angko thanthupo lapu ta alanglitum ta pathan sinang. Dolang neli kethan jalang. Chorolo, alangli ilitum aphan jasemet pet kedamtang arni ASDC asong atum ilitum aphan APHLC keklem kedam along sitame kaprek kaprek asai along aputhak abang nangkangnek choi aputhak alangli nangthanlo, alangliphan chorolo, lapen puthot ilitum along alangli puthot ilitum aphan Rongkhang constituency president akehai Lidong Kramsa si itum aphan nangpachinithupo. Kardom. Ahok lo, neli abang ke sorsa ta ingtungtedetlo, ro ta ingtungtedetlo, ningje ta ingtungtedetlo. Sitame la ruling party atum an kopisi akemang ma, halaso alam si ne labangso video nanglangtum aphan neli waidak klarsap pen nangpachini ponji. First ke ASDC atum kopilo kemang ke. ASDC atum abang ke border issue si latum non klembom. Border issue. Lapen dothulang, BJP atum abangke development. Lapen Congress atum abangke therak thu ta meme. Jangthu adorkom nangji, harsun adorkom ni, phurui the adorkom ni pu. Labangso chesong. Te hala kachesong bai konatsi le mati. APHLC atum chesong abangke kopilo Sixth Schedule ingtang ni lapen Article 244A labang implement vek ni pusi la APHLC atum abang kachesong. Lasi kolo abang kachesong abangsi keme ma. Labangsi rat atum abang chongvai tha. ASDC atum abangke mo pen ne pubomlo, ASDC atum akemang abangke border issue. Congress atum abangke harsun phurui the jangthu gas adorkom nangji. Lapen BJP atum abangke development si nang, APHLC atum abangke Autonomous State mate Article 244A lapen Sixth Schedule implement vek ni pusi chesong. Lasi nangtum rat atum abang chongvai pon tha laso alam ba, ne laso alam chot. Ma nang pen le paklar pon ta chot. Jasemet pet binong ve labangso thon sonni kachethan chimum pon along alangli non het jong le Dongkramsa alangli Rongkhang a president amil atum nangthanlo. Labangso keme dam pulote nangtum rat atumsi koson ne sitame lapu-an angbong arli lindam et lapu tangte APHLC atumsi ahokpet lo. Alam abangke Congress atum sitame jangthu sabon jangthu ador keso pen pu abangke ilitum lata chesong chesong ni, jasemet pet abangke ilitum lahai kachesong abangke ilitum khereng det nanglang. E khereng det nanglang lapen ilitum kaiketa minglong so jakong lapen ilitum council along kedo-an avoreng anghoi sitame ilitum ST mate tribal asonsi nangpanong pichotlo apot Sixth Schedule aron ateng pen ilitumsi jasemet pet abangke ilitum long et nangpo. Labangso kachesong alongsi ilitum ardi pidun nangpo si kadokave Karbi Anglong arat aphan ta laso alamthe abangke APHLC aphansi cherap chetudun nangpo pusi nangchiningrilo. Lapen puthot nanglitum pen le dolang ason pote than thuno. Oh, neli pen isi peklang tung lang, lata neli jongjung pusi pukokpo alangli Sarsing le. Di, itum aphan social media along arbok lelo alangli. Non ke ASDC atum ta lam mane atum aphan answer pinangpo pusi alangtum haso ani kan ningje mati. Lahai party atum, itum aphan pupo itum ta answer nong kachethak ningje por pusi alangsi ningjelo. Haso kan ningje alanglitum aphan kopilo wrong interpretation lapen wrong presentation pu haso alang nangtum aphan kipu. Itum aphansi kachubai pu. Aron re J I Kathar ke Sixth Schedule ta chine, Sixth Schedule thekse thekhot pusi alang kipu. Di. Ante kosonsi J I Kathar itum asar J I Kathar alangli India along man thepi di. Man kethe, laso asakuri kosonsi alang kelong noklo. Jongsi constitution chine thekhoi pu abang pulote pulo alangli IAS chetok longji ma di. Longle, longle. India along kethenei asakuri lo mati. Alangliphansi Sixth Schedule ta mane constitution ta chine pusi alang kebok. Lasi itum asar aphan itum man non pen itum man hot man chipi ekthe pulote mo thilot aphi itum man kipi ale dolang ma. Kedamtang itum Ru Semson Sing Ingti alangli ta halaso ahut kethek sar abang pulo. Sitame alangliphan ta halaso ahut Karbi arat kilu kechinine apotsi alangliphan achom padam pong ke di. Kalang. Non pini arni akumlin aphan ardom chot di. Kithi arni kere abang kethek arni ardom chot ke itum pilo pini kelong ke ante. Halaso ahut dun abang odet pulo. Alangli aphi kroidun abang odet pulo. Alam abang ke lapuson lo mo pen hala neli aphrang jong ta ningjelo hala Christian lapen Honghari pu ajoine. Semson Sing Ingti Christian pu ajoine si rat atum dundedetlo halaso ahut. Sitame la kali mati itum. Non itum aphan J I Kathar nangkethan ke itum aphan Christian tong Honghari pu nangplakple. Inglong aso mane ST tribal atum, itum Karbi det to dak. Itum inglong aso an reng nangji. Itum aphan nangkipi Sixth Schedule ajakong itum chari neng pusi itum aphan nangkethan mati. Lasi non ta alangli J I Kathar lapuson nangkarbok pike itum ke lake itum ke ketia mentu ne ta kroi-un-elo lake. Kroi-un-elo. Itum ningso dung labang itum aphan pupo. Inut IAS kaporhi aphan jongsi itum man peng chipi ekthe pulo komatsi pilang. Di. Alangli pulo. Latum ke phurkimo ta ketar parlin pusi nangkepu. Phurkimo ketar parlin ma parlinle ma ke nangli chelangtha. Lapusonsi alang ningjelo je hala kachedan bom ahut hile amu kecho atum mane akereng pen kapathi dehon pi apot chini amdedet pu. Sitame alangli hala ke langlo, go movement apotsi thinanglo sitame hala adai vet pin abang kopi ajoine si kapathi alo. Bidya Kramsa aphan ason. Lapen neli karjulong. Socheng havar along. haladak Hemari Kro lapen Lindok Rongpi pu hadak. Alanglitum aphan ke kachenek lapu-an lo, ASDC nangdundedet, kroikredet pu ajoine. KNCA chekrong atum pini pai pame si kesap pu. Pini pen kesap, avankok pen kesap, aso along avankok abu ta chingtang pringprang pu ta nelitum arjulong. Lapuson pulote Karbi aphan si kachechenek lo mati lake di. Kalang lo. Pa-an chechenek nangnelo ke ante. Nangtum chedan-i pute government pen chedan non. Sitame non ke kekroikre atum. Angko hasu ASDC jongsi doni pulote suri phlikep phokep inut pen pinang pusi halabangso a-area along kachethan. Lasi lason abang ke nangtum phurkimo along langdam lote nelitum tong keklem chokche ma nelitum si keklem chokche. Non ta thivangve dolang ke. Humri dam mo alangtum. Apurial atum do ke. Kalima kalang di. Pa-an kachechenek mati haso alangtum. Lasi nelitum song wrong interpretation ma, alanglitum tong wrong presentation ma, labang alangtum chematha pame nangji. Dolang lapuson kepho. Howraghat along sitame hala Killing, Longkumar Killing ahem arit phli la. Non alangtum chumve junve, belek arum si alangtum non dobom. Lapuson ta kachechenek do. Lasi Karbi aphan kachechenek alai ke kopi lo di. Angko alangtum hangji, na hangji pulote hang pame non. Tame Karbi aphan ke asapso arehai do pusonte itum ning samji. Non ke lahai a-Karbi atum aning thivangvedelang apotsi kithi non dolo sitame alangtum aning ingsam unlang ma ASDC asong pu aphan. Alangtum ke pap choklemdetlo ke. Di, ahem arit phli at se pachar kejam longle pulote, kopine kithi jun longle pulote, kalilang ma. Lahai ke adai lo alanglitum. Lasi non itum aphan le, nelitum non APHLC asong abang ke, itum abang lahai klemkle kachechok kachetheng itum hang ning hanghe, itum along aron ketap do. Aron pulote lake itum a-Sixth Schedule. Itum inglong aso atum kereng nangji, kechalon nangji, la itum aphan nangkepi laso aron do. Laso aron pensi itum kroithip. Alangli pulo Sixth Schedule ke bi-ong lo, Autonomous State si hang nang. Are Sixth Schedule alongsi paragraph 20 alongsi ketok lo. Dak ke tribal area pulote itum komat lonte tribal ke. Alang chechinine ma. Mansi tribal pu pulo. Tribal pulote itum lo. Di. Kuki, ma, Rengma, Karbi, Garo lahai chenglok aphansi itum aphansi tribal pulo mati. Anke alangli abang ke ha Dispur pen komatne alam karjusi ladak komat hadak nangkasolai, nangphola pu. Itum ke ante ko High Court pen ta already order rong-elo itum ha. Separate voter list bonai non pu. Itum lake keche ke BSO aphansi kangthan vekji atum lo mati. Tame alang abang hadak pensi Dispur pensi karjusi lahai keche be atum aphan dura pen nang pusi la nangpu. High Court pen ta itum aphan abang order nangpi-elo ke ante. Separate voter list bonai non pu. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen. Dei, kalima la. Kalang bo. Lasi lahai alanglitum, itum aphan lapuson nangkarbokdun tabor abang ke, itum ke non ning chekhan-elo, athema itum aphan nangkethan abang do, nangkemum abang do, lapen jongsi bisa se pulote Sixth Schedule ke ta porhe nang, hadak pen langlo nang, kopima hadak ketok, itum hadak pensi chini lapu. Kalima kalang dei. Kalang. Lasi Sarsing Engleng nangli kai mata la itum APHLC aphan nangbokver inut, nangsorsarver inut. Aphrang ta ilitum alam klang nangtha pu nangpulo seme nangli nangpi ahe. Lapuson abang nangli rat aphan pamanghuver inut. Lagi le klem-i pusta, original heyan pule original alam kopi, khei kereng neng kopisi lahai abangsi itum charli nangpo. Non ke original hai abang abom char chesorsar rong pute itum aphan malo nangkekroi abang dolang. Alangli neli pudam tu, alangli ASDC ahut nangjaponlo, netum ta kaita alang alongsi cheradun, KSA alangli klemlo. Akethenei lo KSA alangli. Karbi Anglong pen KSA kethenei lo. Sitame Congress abang, Congress vanglo, Congress ahut hala alangli la ASDC dobom ahut party aphan pangromlo jatlo, Rensing Bey aphan pahaidetlo. A Rensing Bey haidet pen kopilo alangli abangke ha Congress chevar dunchok. Anke alangli ta ha Congress chevar dunchok. Te lahelo ma khei aphan chinghon ma. Halaso 86 a-movement pen jongsi alang khei aphan chesongverji pulote ASDC dove non. Non ASDC kevir rangrang ahutsi alang abangke ha chokche tangho, kopine tangho pu. Lahai rat aphan kepamanghu lo mati alang. Lalo. Dei. Lasi lason abangke nangli ningjever inut. Chiphu dam-etlo the do-olang, neli ta alam abangke ahok aphrang abangke ASDC alongsi neli ta klemdunbom. Cha arpu ke neli halaso ta CC committee along office secretary si do, record pini ta do. Lasi lapuson nanglitum aphan nangkarbok ver abangke klemri non. Lagi le se so, sorsa ite hala government non mama non ruling atum aphansi sorsa nangpo. Pini arni lam sena itum Karbi Anglong pisi dolo. Langroi, langjeng, la mineral, mines and mineral kopima longle arlo kedo ahormu ta non pini arni nangjorpi laplo. A minister a Karbi atum kelong nangji a minister ta non ha abangke cheso aphansi, Jugen Mohan aphansi, pima pulo ACD minister pekoklo ke. Ante pini arni lam sena Baithalangso aroi, Langpi aroi, di, langroi langjeng kedo-an pini sangtin aphur la. Anta ke dorde si non Harlong kelok tong ho, Chinthong lapen ha Nilip havar. Lapusonsi jorlaplo. Ante ilitum non ako pen jorlaplo pulote mo itum ke la non chodet nangpo ma. Anko la ha minerals, mines and mineral ahormu ke lake ka product ke chani sining angsong pen nangklo-oji pu akam lo. Hako pen ko-an ma kedo. Hako pen ko-an ma kedo. Di, Harlong punon, koila punon seta, hako pen ko-an ma kedo. La-ansi dochotpo. Non ako pen itum cho-et, chophalang ine jor-et pulote mo ove kimi atum. Non kevangjilang atum ke konat pilo kechopo. Lahai alam buji dam nangji mati. Non lahai, oh, lahai alam nanglitum chinidedam ma. Kaita la border, border. Border ke bang hako pen thik-etlo. Muthe non itum bang ahut ahut pen survey dam nangpo, chelang ahut, adung ahut chelang nangpo. Itum a border chairman dolo mati. Itum aphan border alam chinine ta hajar ne pusi itum hamar bokret. Lasi kipudunji nangji ke itum abangke la kecheng abangke non la government atum power anta nangpechiru pilap. Aro, open. Lahai ahormu nangjorpilap abangsi itum defend nangji. Lalo hala border issue pu along abangke hala border along damar japang pak mahang jojo lason le neli kache kamatha dam abangke kachesong kalima pu. Labangso kachesong along abangke ilitum konat ma kechunia di mangdeng alongsi itum kachesong dam nangji ma pu neli matha ateng de. Lalo. Lasi media cheponpo hadak ham jojo. Lalo mante ke choklimlo mante. Laso aputhak ke, border issue aputhak ke hala border along hangdam jojo aputhak ke same process lo hala Autonomous State Article 244A ha Delhi Jantar Mantar along kehangdam ateng lo lagi. Lalo. Dak pen dampo, chepang-e pamepo, along along auditorium, along along stadium, along along pine, statue. Statue along dampo, selfie chot hem chot chot akarbar lo hala abangke. Lalo. Lasi kachesong pulote chesong pame nangji, kehang pulote hang pame nangji, hala abangke. Lasi isi vetlo latum. Border issue pen la Article 244A, Jantar Mantar along kehangdam lapen isi vetlo lake, chat aprek prek lo lake. Lapen dothulang. Ni thanbo pen choklo. Chok. To, puthot nang basang joi tha de. Itum lapulo. Amatsi lapuson a video bonai ne pusitame ining amatsi chekhang un-edetlo. Alam abangke itum jongsi lapuson ruling atum aphan mate kechokche atum aphan itum jongdunde, hilidunde, pudunde pulote halatum abang nangkeklem abangke ABC lipo, netum a Karbi Anglong, a Ser Anglong abangke nangjorpi bompo, lapusi pave bompo. Lason thakthaksi kedamtang Karbi Youth Festival ahut pusitame lapulo, lapen non Karbi Anglong Day katalonji aphan pusitame isi vetlo, kedamtang la Karbi Youth Festival pen non Karbi Anglong Day katalonji aphan isi vetlo, pi apot ma isi vet pulote non pusitame ketar nangji aphoto abang tarte si avive avive aphoto si nangtarlo. Sonthotsi hala Karbi Youth Festival ahut tame ketar nangji aphoto tarte si avive avive aphoto si nangtardetlo. Lason thakthaksi ilitum a Karbi Anglong pusitame lapusi nangtarparlin bom, nangtarparlin bomlo latum abangke. Lasi pima pu non laso Karbi Anglong Day katalonji along ketarvek nangji amohor pulote komat ma aphansi tar nangpo. Kedamtang district nangvanpi mate itum a founder aphan aphoto abangke isi ta theklongle lapen non dobom Karbi Recho aphan pusitame tarponvek nangji lapen Kajir Ronghangpi aphoto pusitame labangso adim abang tarponvek nangji. Isi famous famous Karbi Anglong aphurkimo kevan atum aphan abangke tarte si ha komane a Ritu Riba ho, ha komane nit aphansi tarong ti mati. Kedamtang pusitame Karbi Youth Festival along pusitame Ha mane Himanta photo to, ha ko mane ne photo seta rong ti mati labangsi. Ining apun phodundedet titilo yo. Labang. Lalo. Kejutsi neli abang thanponpo. Neli ahin abang kethanpon abang ke rat aphan non jasemet pe ilitum APHLC alongsi cherap chitudun nangpo pu alam than pensi neli lamthe pejutponpo. Lasi jasemet pe non apor abang ilitum jong hele rat chari asong atum an kaprek kaprek asong atum ASDC pen chenglok, BJP pen chenglok, CPIML atum punon kachongthui chobai saidelo alanglitum ke latum aphan pudamlo pute arlin ta lin ta charlin le a-party saidelo lapen kedamtang akachari an ta namit theklong pronglo. Lasi ilitum ingsamjin pen kelangdam pulote phurkimo along ta do ilitum APHLC party ke. Lasi ilitum asar J I Kathar nangkejapon lapen aron atang pen keklempon ilitum kadokave Karbi Anglong arat tame chitrap chitudun nang. Lapen pini labangso mohor abang ke nelitum ason thakthak anong, non ason thakthak nelitum ke bonda ponbomlang. Lasi nangtum nanglang thubomnon, pinongve abang ke apor ta dolo pusi nelitum labangso apor abang nelitum kechokche kelele ba kachingki chethan mate nelitum lam tame kethekpikpik ke kali. Sitame nelitum ning chekhang un-e pensi labangso alam arjan bonailo.